ស្វាគមន៍មកកាន់កម្មវិធីវគ្គបន្តហើយយើងងាកទៅកាន់កំណត់លើជាតិលេខ1បាទដែលសល់4គីឡូម៉ែត្រស្ថិតនៅក្នុងភូមិសាស្ត្ររាជធានីភ្នំពេញគឺបានបើកដំណើរការស្ថាបនាជាផ្លូវការហើយតាំងពីដើមខែឧសភានេះកំណត់លើជាតិលេខ1នៅសល់តែ4គីឡូម៉ែត្រនៅក្នុងភូមិសាស្ត្ររាជធានីភ្នំពេញគឺបានចាប់ដើមសាងសង់ហើយតាំងពីខែឧសភាមកនេះបាទដើមខែឧសភាមកនេះហើយដែលតាមផែនការគ្រោងនឹងសាងសង់រយៈពេល14ខែ ការសាងសង់នេះនឹងធ្វើឲ្យទៅជាបួនកន្លងក្រុមជំនួយឥតសំណងរបស់រដ្ឋាភិបាលនិងប្រជាជនជប៉ុនតាមរយៈអង្គការចៃការនិងស្ថានទូតជប៉ុនប្រចាំនៅកម្ពុជាការចាប់ដើមសាងសង់នេះគឺបន្ទាប់ពីគណៈកម្មការអន្តរក្រសួងបានបញ្ចប់នីតិវិធីក្នុងការទូទាត់សំណងដល់ប្រជាពលរដ្ឋដែលរងផលប៉ះពាល់ពីការពង្រីកនិងស្ថាបនាកំណត់ផ្លូវជាតិលេខ1នេះ កំណត់ផ្លូវជាតិលេខ1នឹងត្រូវសាងសង់គឺមានប្រវែង4គីឡូម៉ែត្រចាប់ពីព្រំប្រទល់ភូមិក្ដីតកុយក្នុងសង្កាត់វាស្បូវ រហូតដល់កូស្ពីនព្រមនិវងឬស្វិនច្បាប់អំពើត្រូវខាងកើតក្នុងសង្កាត់ច្បាប់អំពើទី1ខណ្ឌច្បាប់អំពើដែលជាខណ្ឌបង្កើតថ្មីបំបីចេញពីខណ្ឌមានជ័យចាស់គណៈបាទគណៈពេលការដ្ឋានបាននឹងកំពុងដំណើរការបណ្ដើរបណ្ដានោះអញ្ញាធិរាជធានីភ្នំពេញបានអំពីនាយកដល់វិជាពលរដ្ឋដែលមានលំនៅឋានអង្គសងខាងរាជធានីមួយដែលចាប់ពីវត្តក្ដីតកុយដល់កូស្ពីនព្រមនិវងពេលតាចូលរួមសកម្មភាពរួមសំណងតូបយ៉ាប់ដើមជើឲ្យបានឆាប់ដើម្បី
bên chọc được trong khai xây hát chứ năm bí bón đọc bằng một tháng mục còn nó bốc bình bóng ôm bị chìa bó đại rộng khỏi bà bón nó cập nạp thời chiến nút bàn cư miền chùm nguồn bấy rơi hai sắp cầm bí cú xa hỏi phụ quán nó cứ bàn ai cập hiếp từ tôi dọc tàm cố ca này cô nữ bài rủi ổ hỏi tình tâm nít ra đi thì nếu bóng bên có đôi cửa xuống xa thì rừng ạ ca nạc đặc chính chún xông xa đòi và អគិសនីកម្ពុជារដ្ឋកោតឹកស្វាយយ៉ាត់ភ្នំពេញពិសេសរដ្ឋកោជិះទឹកស្វាយយ៉ាត់នៃរដ្ឋក្នុងសង្កាត់ច្បារអំពើក៏ដូចជាក្រសួងប្រៃសណីនិងទូរគមនាគមន៍មេតារូឬបណ្ដាញរបស់ក្រុមបានឆាប់តាមតែល្អដើម្បីបង្កភាពងាយស្រួលដល់កិច្ចដំណើរការសាងសង់ឈីនីទីនោះគឺសូមយកយល់និងអធិស្ឋានអំពីសំណាក់ប្រជាពលរដ្ឋចំពោះការប៉ះពាល់ពិសេសគឺនៅពេលដែលការតាមស្បណាកំពុងដំណើរការ បច្ចុប្បន្នកំណត់លើជិតលេខ1ពិសេសចាប់ពីចំណុចក្រសង្កាត់តែក្នុងសង្កាត់ច្បារអំពើ1រហូតទៅដល់ភូមិបឹងឈូកក្នុងសង្កាត់នៃរដ្ឋចប់ព្រំប្រទល់ភូមិក្តីតកុយនៃសង្កាត់វាស្បូវគឺមានសភាពហុយទ្រលំដោយផ្លូវរណាំតែគោនេះតំបន់ជនបទមិនថាពេលថ្ងៃឬពេលយប់នោះទេកំណត់លើជិតនេះគឺមានសភាពហុយទ្រលំបែកផ្សែងហើយនៅពេលរថយន្តទាំងតូចទាំងធំពិសេសរថយន្តកុងទីន័ររថយន្តដឹកដីដឹកសាច់ដឹកស៊ីម៉ងត៍ដឹកទំនិញបើកប
bạn tối đa vì cả lũng bạc rồi nơi đời sang tại thủ lịch đầy hơi chụp test từ 1,4 máu chiều 700 để vừa ở Papua thôn thường hồ đó số cổ biếp các tập tu tiên 700 tháng ấy cả lũ chụp này hát nâng tay nhạc bạc đi tháng chiến đàm và cụ bệnh dạ tha cầm nập tới trình lệnh mũi và lấy trình lệnh mũi tầm rộng kỳ tộp cho bị spin cho bảo ẩm tử rồi hốt đọc rộng của tôi cầm bệnh chi Việt Nam trong trọng rộng đàn bộ vật này khách phá riêng rồi có nâng trọng mọc bài này khách tài nín kỳ thất nâng lời cùng rộng phá ASEAN 20 tỷ mũi nâng phá lâu mà Hà Nội đồng bón tuần lên mì công ea mùi đại đảng tư tộp cho đặc trình chún đòi đồng lốn bị tỷ cọng bằng cọ rộng bánh nâng chú tật cân tỷ cọng Hồ Chí Minh tới chuyện lệ mới nick top shop đã spin nhận lương được spin sinh bá sá đã chỉ spin sai cáp dùng tìm mối đường quanh trình kỳ bùng phát nơi Campuchia trong các tuần lễ mới cung chúng nuôi ở cầm phong sơn lang trong lòng đồng mình nhất nâng đại miền tây tăng trong nhà trình kỳ được bảo Campuchia nơi trong tuần lễ nhận lương có được có nhận lương này và rụp hiệp ở lâu cầm phong tại tư sơn á thì chỉ cả sáng sóng có đôi chỉ cả rủ rơ sầm giáp rủ rơ te tàu lộ đô đam chơi đại papo nâng nơi lơ cầm nạp lời chuyện lịch mùi bị xe phụ bị phụng lại được coi một đò sông cạn đi rồi đã đầm ra biển cả rồi rồi tránh đầm bay bà ở công càng nghe quật điệp chom chu chai bằng điệp đây đầm bay đã nạp bằng cạn đây ở đầm bay miền bắc cả than thôn được bị khăng bột và lấy còn tại chỉ bắt thăm dân tế đời xa công càng nghe quật chột đây bị khổ nữa đây chỉ chỉ mà đặt lời được đây là chỉ cài bị tranh dân ta cặp đầm chơi cặp lập bon cặp ấy được bà po tranh hai bắt đầu mất cặp đầm bắc cả than tại mặt đò ấy có sông chúng cứ ta rồi đọc bên ít cứ ta bằng cố lên có đôi chiếc phần phần sạch cạp ấy chất đáng cứ mình toàn thời bàn rồi rồi chênh vì lưu trình trăm lần lại thế hỏi trong càng nghiệp sẽ là rì thịt phụng bên có đôi chiếc xung sát tiền ạ cả xong bí liêu xong ở mình cả rồi rồi bàn chạp rồi bằng bộ chiếc phần có đôi chiếc này cứ xong nóng bàn ấy ta ai bài bàn bọc luôn một tia bà rồi chênh bà rồi chênh chậm đá vì sao nhẹ đà miên tia đã cường chạm đã xong nóng đã ấy nâng hả bà xong mê ta rồi rồi bình nhập nhà đầm bay ao đầm đại ca tập nào đi chập ra của ta đầm bay riêng căn là kiện chất đó này.
Bà hãy dừng từ bản tập của mình một chút chết á. Chà. Bà. Tiếp quan tới nâng cả nạ cảm ơn chúng ta. Bà cứ bàn cho khuôn bày tiết xâm nạ nâng club cầm sáng chỉ hào để xâm mây thàn xua. Cái khuất khuôn mà nụ sơ dạ mùi nẹ bẹp quan nâng cả rần này kinh nghiệm. Nâng bất ngay thì đọc mùi ưu dụ phí mà xâm mình cả nạ cảm ơn chúng ta. Đại đặc nộm đời lục mà dụ phí áp bí bà rộng khăn miền chơi cứ bàn cho bật. Tí tăng kê xâm nạ nâng club chỉ hào để xâm mây thàn xua. Đại mình tí tăng thật nợ tam bần đời lời bà mần đi rệt. Cứ đông phung tì bà công ty bộ mối phum đầm nạ thống sông cắt tăng miền chơi khăn miền chơi chứ bà đò xoắn có lẽ bà tập bạc cao bằng cao kinh nghiên khoa khu bà mạng đầm mối nẹ ra bỏ nợ bà nợ cô bà cây lại bài trang bà lầm mực kinh nghiên đại bà tới nơi ti tăng khẳng lứa bà ta cho khu lông bê ti tăng bê sập nạ nâng khu lạc cộng gian khẳng lứa chi ca bà đò xoắn cư phương làng đòi dung từ tàm cầm bảo thay chạy chê ti tăng ra bỏ đi chạy nhà rong ôm sẽ là đầm bốn rì thị đi bình bình các vị thay ti bộ bài khai ưu dự phích năng bì bộ nộp rám đòi bàn được kinh tháp tê sập nạ bạn nâng à chi vật cam club cộng sản để mấy tháng rồi chỉ cần lại chui đô nâng cập đặc trưng nhìn hỏi mình bên chia cái này tìm mũi tế đại ti tăng tiền pi chẳng lớn rồi bớt âm bơi coi chụp bập mấy cha ti tăng cái sầm nặng nâng club cộng sản chẳng lớn bên trong bộ chai xà lính bên sợi dụ sản sập làm chín năm bà phải đặt mì đay từ tua do cướp cô cái bỏ nhà thờ à nhà thờ còn to tha còn ta bà đặt cái nông và lẽ khăn đây mà cha ti tăng mình trồng cột từ tam cô cái bỏ nhà thờ hỏi phải hơn một to chi vật cam một luôn tiết lúc nhà thôn nâng thuê cả đỗ để chi vật cam đang sống nâng mơn anh nhà chấp bắp ở bờ xa chỉ tầm bay một đầu tiên lời ba khu rừng lực đại thác cả vì thay chi vật bay ưu số phía pi pon độc làm cầm láng chấm đâu này cái giờ lại phải chăng bọn lực cứ những cứ bàn bạc bọn bạc cả cho bọn cho vùng rập bị tăng tiền sầm nặng càng lớn thuê cả khoa khu mà đồ đậm mùi nhẹ bẹp pon cả này chui đâu nâng xe cứ nhìn chỉ là tập phơi chiếc đáy sầm mặt cái đỗ hột bàn năm nhiên của pet gram sọt la chấm nón gram cái chọc tôi ôp cò prap prap đường nhiên mùi chấm nón chín chín sầm lập lăng nám muối nâng siêu phẩm bình chín sầm lập cọt ra chấm nón đường nhiên mùi cơ bản một tô đập mùi đường hai thôi cả rồi cả khoát luôn chân sông sài từ đầu mùi nhẹ nằm vào tổ tám cơ bản có sang sầm lồng lương bình chun từ là cá làm bảy chặt cá từ tạm từ chấm chả đây lại rất là bà khăn bên chơi bàn chuối xâm rũ nơi tì tăng thua ạ chì vật cầm đò ạ chì vật cò đã gặp phong tài lộ đồ nơi lời trình trạm phá lấy lê bí rời đọc rằm bí sẵn nơi khăn phùm rửa xây sẵn cắt sẵn bên chơi ạ chì vật cò đã gặp phong tài thua ạ chì vật cầm chiêng mùi rời tì tăng nơi tám đông phá lấy lời trình trạm phá lấy lê bí rời đọc rằm bí sẵn nơi khăn phùm rửa xây sẵn cắt sẵn bên chơi khăn bên chơi trở bàn rất là bà khăn xa hạ ca chì mùi nâng chai sẵn cắt sẵn bên chơi được nộm đòi lộ xong rồi thì bà thiên sẵn thịt sọc sẵn đạp thân nọc khăn mình chạy bàn cho thuốc cả này nòm ảo rũm nâng người đẹp chăm sẵn đạp thân nọc xa thì đàn nạ nơi ta đoàn phá lời lời bì rồi đạp bàm bí nếu bất ngay thì đạp môi khả ưu sạp phía chân nằm thì bọn đạp bàm nì lô xong rồi thì các bạn lại đừng thá rồi tập bà khăn chuối ế đẹp chăm sẵn đạp thân nọc xa thì đàn nạ nâng xùm rùa nơi tì tăng xâm rạp bông bộ nà chì vật đại công phong tài dốc đoàn phơi nâng chì chám phơi thuở chì ạ chì vật cắm ai bộ quạt mình cần lại thuở ạ chì vật cắm xâm rũm đọc bệnh bình chí nâng có sẻ trở ra cho xem xếng và nhà hà khôi sạp hoàn lập hiếp khôi sạch nập nông xa thể nạ cả có sẻ trở ra cho đại sạp tên nâng cả không băng bông rịp lời rồi bỏ xa lạ ở đây thịnh nịp nông bình đồng bày ở bông bông bởi chìa bộ rốt nghi sử dụng nông cao thuê trở ra cho lộc xong được thi gặp bà bản tỏ thịt hà chung bốc và nhà hà ti tăng nỉ lộc màn trụ bình nất nâng tiện tông chung mươi nông một trang ti tăng ở rút một hái cứ nơi rộng trăm bê xâm rạp bông bông là chìa bộ rốt cho rốn tạm cả đi chăm rập bò rất là bạc hành tại bản nào lời xong được thích gặp bạn ông tìm nêu đọc bóng phố là chỉ có nơi khi nông khai bình dây tặng áp đại công phong tại dược đông lớn nên chính trang phở thua chỉ ở chỉ vật cắm nỉ ai bình chốc rồi cả thua chỉ vật cắm bị bỏ rất là bạc hành mình ảnh nhạt ao do chính trang phở thua chỉ ở chỉ vật cắm tiền nội tệ cứ sau mọi bóng phố là chỉ vật cắm tặng áp thua chỉ vật cắm từ tại đồ còn lại xăm rốn ai bọc cò và chỉ vật cò rập bọc luôn กลายปียกดองพลอยหนึ่งจิงจามพลอยเทวจีกันไหลรอกสี่มันยังเคยดาวปัจจุบันยังมวยจำนวนกอดกระตับปีพอลไปหยอกตกลุ้นไปยังกอดติดกระตาถ้าจิงจามพลอยนั่งจีพลอยสาธิณะไอพลอยนั่งกีบังการบันทาสถาปนาล้างดำใบพุดมนาก็ไม่กอดสเตียก็ตาใจจอสมรูกาบักบองยิสรูกบันไดพวกกอดใบยังเคยพลอยไปตรงพลอยกระสุสอันนอนอยู่ลุ่นเดินนั่งตอนนี้ผมชี้การเติมมาดมนั่งคือพลอยใบตองยังมีนะนะตอนหนังกราวน้องสตาสัมรามเลยทราบบุกวัดมันลุ่นตามจำพระขนานจังนะบ่ายก็ยังคืนตากวัดลุ่นจังได้ลานบักกัดหอยตะลุ่มโจเลยมโหปะฮานังจิ๋วเสะโดยมีกะในมีมัมปอกนะมีไถ่เงียด
miền thầy ai chẳng hãy đã đầy hơi cho mọi và dân giờ từ một giờ tới đây đang chẳng làm việc là tôi nhằm đại chủ đấy giờ bạc đầy bạc cuộc hay thấy những miền miền đây miền khu tạm bất hà chẳng ta hà tạm chẳng khăn nọ tạm bị chẳng bà sau mọi vòng ôm chưa bỏ cho chân tụ đạo phía bà nhà soạn tập hiệp này à cái đôi chia ra cùng kết tạp bì phò và dọc cho luôn hay bị kết bì phía ta là phò và dọc sát hiện ạ của dương bằng cách lấy đâm bấy rút dân ba hình rút đa mình bằng cách lấy bê tông cơ su láng đâm bấy đã lụ đồ pinh lên nâng hay bằng đa lực học được tì bê đã bộ quạt lụ dân ta sầm lám có đôi chơi con nông rùng không nên là sầm lám có đôi bê phliêng tới dương máu đang bạch mầm bạch mầm là bạch đá là bê đá đào xa vị trấn bê khai phliêng đang có kẻ ấy anh phải dừng co về nhé. Sẽ bàn là từ cho bàn bơi từ ấy phong từ. Bắt mà sao cho bàn bơi nên khiêm chôm dây và đài. Bắt chơi. Ủa bàn liền mà mình bắt máu đỏ lo nó đà mong trói anh phải dừng co về nhưng mà. Chà. Miền đi. Bài tiếng ấy cơ mà đã ấy mà ấy cặp phăng đi cả ấy là cảnh trao tên chọc ngon đó bài tiếng. Sẽ nâng bạch mà chơi. Bà ở cái này dương mình cho phần miền dương vẽ đi hay nếu vẽ còn một vẽ tiệt bảo ta sau sau cùng một căn cam thì từ từ biệt thành đi hỏi thì chỉ vẽ trong cầu dương miền là phần miền tại pì tiệt đấy nè bà ấy phần miền ní khi ông bà xôm chụp được chôn đò tôi stick cái chôn cứ mà sao mình được về đây cho hồi trong sự đập nón cứ miền bong sợi dây chi bạc cò mà nè còn lụt tam trang phần nào còn bằng hà nhà chờ đặc chừng ngày chừng ngang đạp cùng làng đập nọc khăn ở bên đây chỗ này nó có đạp bong sợi dây đạp hàng lửa sưu ở smart case mà ai tại quật từ món ố từ món ố nhăng từ những loại trang quật và hay cả hai nick cái nơi ai đồng vùng mua trong trái khăn phố sân chơi bà miên bình chưa bỏ bà nét bàn bằng hai bì chật chở lấy chồng ngang đã cầm làng sạp nọ khăn bộ sân chơi khả đại công sạp nọ cho riêng trong sạp nọ nẹt lụ đâu nâng bà có bà chỉ bà cầm xinh xinh tam chỉnh chăm thằng đó nơi mà đống rồng bù trong trời và để bất ngay đọc mỗi cái ủ sự phía sớm mình hào cơ bản nẹt thôi đầm nà nó tam đồng lời nút lon bò thả tập chưa mà sống miên tầm mùi mèn bà cho bà quạt miền mà kê thằng ok ok tám giờ cột ọt phốm đã bảo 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 sấy bảo sấy cột đã ê nhóm bạn đây ní hay mau thằng lông ấy nắng là bo nhóm hay mạch ấy mau nhây nhây á bong mặt cách anh bao nhiêu mặt trong đạn thôi mạch thưa anh nhóm còn trăng đẹp còn thắm cột đã nhóm muộn đang thấy cột đó nhóm muộn đang này giờ ấy lên nhóm chơi nhảy hàng mặt cái đà bong ấy bo anh lưng từ khỏi smart kia nó khuya một tay kì smart oh hi bong anh lưng cơn một khỏi tiền ba này không có hồ si chạy cái hồ si bong ấy mình chân ấy cột đã thế nhóm bạn đang ấy ót nơi nắng là nơi nắng vui ấy ấy mà hơi cao rồi mấy anh đại chơi bong sợi dây cái chồng này bong sợi nắng cơn mà lụa smart kia mà anh và thả một con lụa lên quật chi và co lụa đôi chia lụa mình đang thả quật lụa sấy rồi trong group tiếp phải chị ai nhớ là hiện tiền đa tiền đa hiện ấy nó nè bộ phu mới nè và hay quật đã thầm đã dương dương thua làm nào tam lời dạo bồn xí và này hồ bồi tống nó khơi miên cái đạn lụa ấy với đám nó hàng đám nó cái chơi hiện tiền đa với cái thưa về đại khả năng đôi ta cày chân này sập bậc cam ấy ok nè đôi tôn trên đài mới chẳng bà này kháng đồng hay do mọi quật nó quật đạn lôi và khnó với bị mạo kiện nó khnó và chẳng do mọi quật hơi từ khói thì mà gây vào đấy ở thế mà ấy lụ tầm năng từ lọp đạn tầm năng bà lục sinh quân nào bị bà ra rong khăn để đập non cầm lạng chồng đó có điệp chồng đập nọc khăn cho điệp chồng đập non điệp đập bà ra phật sau mình lúc cứ bàn lại đăng tha cả lụ đô lưu chỉ chồng nó nơi đồng mà đóng vùng bùn bùn chồng chồng với anh nhà thôi sừng cát nâng khăn bàn cho nên non chỉ đang lướt chỉ đang xa rồi bọc hao tại hạ đôi chỉ về chọi chân bên dừng chốc vừa qua rồi thôi cày và thòm đá đi tầm máu rồi từ cày hay chồng phát chồng đạn một mình tại vì dân tộc bắt đầu buộc quát có rôn mật buộc vinh rồi hột nhạc lá bán đã tầm linh luộc đòi chính trọng nào cả xuống tay mà đòn tại tôi chẳng đi cái đấy là nhà thơ cứ mình bán đập ô bà dân tầm linh thì gọi quán là bỏ quát hồi có mình phạm vì này đây cứ còn tại học rôn quát tại bản đồ bà này là ở nhà nhá tầm tay nhà thơ quát mình bị thiên ra thì chạy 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 chạy
dụng đằng trái nữa vì bây giờ sẽ đập tội đi đây cứ miền tây mẹ cột ấy miền tây muối bằng hang trời đất trời nghe trường ngang tàu qua chỉ muối cầm đang sẽ đập nọ vâng đang bằng chân nhà cờ đạp mới nghe là sao còn miền tây việt còn nhá thọt đấy à thọt mà thọt đấy thọt thọt hạt tần thọt hạt tần dày hạt tần lan thọt à miền tây thọt đấy ông nhà thọt giống ban đôi chợ thọt mẹ thọt thọt đấy và đây chỉ đặc biệt nếu mình xong chia bùa rót đi bắt đầu xịt lại đằng phía tây nô chia bùa rót khăm ai nuôi lại bạc cả này đi lục xanh cốt mình ban bằng chơi bắt đầu cảm bẹp na chấm bút sợi dây đây chỉ nè lục đô bằng hai chỉ đặc trường nghiên trường ngang cho lòng can nội tì hai lục nơi tại sông bằng vò mình ơi và sông mày quạt chơi dục dừa xịt dây đôi cầm lang đập nóc hai rồi sông bẹp đằng tùng đỉnh thoi cày mình ơi cùng khăn cùng tùng bãi hơi thoi khỏi tí trong lý nhà thương mấy dương ao xa tầng o khnhi thương mấy ở lời cùng ao miền lục đầu trong nói về ai pa pi lan máu pa khuất nạ nâng sna kia ấy đồng bay thôi chia cùng ru nhà tập tây mình thoi khỏi tới đồng bay nhà tập tây giờ cùng ru tạm bà chỉ rốt một thằng ca cho đẹp trong sập nóc trong vui đồng mù trong chơi niệm lực nó cứ cùng đang sập nóc mình bàn với ở pa po đào sông bẹp đi tùng đỉnh học bộ ông bị chiêu bao nội tì cứ còn tài chui đồng cơ thôi coi phần đầu đầm bay tục hình trang lấy dùng bà thu đầm ná nâng có thôi ở đầm bọn đi miền đồng bị rồi nhưng sau còn là bọn đài và nơi đồng bùng mù trong trái thời bàn kỳ mười khơi ta mình cài có sẽ trở lại cho chỉnh nhược nhộm vì dếp bê rửa xí lửa bà nhà ní cư bản đá màu bì nẹ lụa đố thì bộ con bằng đã lụa tùm nânh hi hô một lửa play cờ xú hai bê ải từ chân trong tên cư đồng rời đã tổng đá tầng kia từ dưới tính để chọn được play cờ xú à sẽ hỏi khởi tạo rồi nhé cục xong bê rửa xí miên rụt dân thuê trở lại cho chân tôi bản đá mình cài có sẽ bà từ một lời như rụt tài mà đồng và hai vợ con từ ca đẹp trong đập đạo nội đai dương xong bài tích nghĩa một khỏi tích một khăn phố sàn chơi và chụp bình muốn ca nơi dương khăn phố sàn chơi ban nơi ta mà đồng xa tức lại lắm nhá phố sàn chơi mình thấy xa tức lại cho một câu mà đáp lưu quân bằng đáy và dương khinh ta có lòng máu miên hạ bị bà rong khăn mà nè thì lục thầy dù tôi có tay là chọc đẹp trong đập đọc nội tạm lời xa phôn đồ si đôi chỉ cả rơ chát đạn lộ sang lộ sang thì đá nó ở đây chênh hay là to xin giá ấy là châu mà nó dạ con đồ xí nó xong rồi rơi chênh khinh quạt thơ sẽ cảm hiệp quạt lọ chó nè bật tay quạt quạt lọ muối nơi lời ốc nhà một đồ thị quạt lịch mới ba này cái nông khăn sàn dọc đáy quạt lịch mới bà này ta lời ốc nhà một đồ thị nó mà dương thua đầm ná tam cam cô sĩ thị nó từ bà này ta dân màu bị tổ cột bọc thoáng cho cam cô sĩ thị bà dương bọc đám màu tay phản cầm bầy tạo về dân nghĩa tầm nào với nhá dân nghĩa tầm nó từ tam play là ta tầm nục từ lão bay từ lão bay ấy là từ đảo này từ mông được thi từ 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 cái ta từ sờ coi bị chia cùng bên chia lập bạn đúng là từ bộ đây bà miền bộ đây chia miền bộ đây về hút bộ đây phục mấy chú chú này bà là ngày khen kỳ lụa nắng bật tay dân tập đo hút xa bà đi tha nơi mốc xa cho play phun bảy giáp món bà miền play bảy chữ bảy lại đó bạn chẳng đó miền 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 coi bị chia lại buôn chân là bạn huân đang tích cái miếng xa buôn cái đập xa cả buôn lụa lê khnao đang mỏng lụa lê khnao đang lụa lê khnao đang tay đo hay đừng mất khang bị ba rong khang sản xuất đôi chỉ lịch mưa play đang mũi khi nào hiệp trong nơi khang pu chỉ tông khang tật la hiệp trong nơi miền sát hàng lê phải cao một bấy đường sát sẽ một mưa play mông được thí ào lụt mà lơ thì chạy mà lơ play tại mà hay play đang lan thấm sao lại tơi máu tơi máu chó nữa đã chém quật lụt đồ mà lơ đang chém sông màu bà lụt thành sự thò nâng đà bà bàn đang bàn mơ tù tư hái chui chặt cầm răng sẽ đập nó bà màu mơ sầm rùa chả cho nơi cầm đập play đang tịnh mơ của thà cả lụt đồ đang cứ biện đồ chia miên phiệp để nhảy nhảy kháng này bà hỏi mùi na tiết play có rốt dân thông tôi cửa tràn, rốt dân đặc đầy đặc tùm ninh, đặc xong lại xong năng, rốt dân tôi đi tìm cho vô xa, bà phương tùm náy lo cắt cực cực kinh náy. Anh chẳng vì ai bọn cô và là ai cả thả cổ thân nạ, bọn cổ thân nạ mà tại giới tòm đa đằng kia thì dưỡng châu tình hay quật lụa chẳng, cổ thân nạ lắm, bách lan mong bị khói bốc bạc quật ấy chẳng tơ, hơi à lấy nắng đầy hơi châu. Chúng ta xin chúng ta lục thêm số thoa áp bị ba rong khăn sản xuất đại tài trận đập non của làng châu điệp trong đập nó tam đòn lấy bà nâng bộ còi của lịch một mươi lấy bà lấy đằng bài chỉ còn mười khơi nhớ bà lịch lấy nó đôi chuẩn lọ ọt cột ọt đằng mấy đôi chuẩn lịch mình cò rằng mấy nó riêng mình đằng đá chẳng xôm chung đồng người quạt bà châu điệp trong đập tốt lập lên đằng phong bà cha con sắm lá bàn miền trong cái nên khi nhom có xôm จะสรุปในประกาศกระทรวงจราจรกาปีมาสามใบจังคือกระทรวงจราจรพลกกในตุแตงประเทศการลางกาปีมาสามใบนี้คือมีจำนวนประมาณบนเลิกจะให้บรรดาอเมริกันสลับจำนวนบนเนี่ยรองระบบประมาณใบเนี่ย
cha hai nơi khung nút miền này rong rộ bố sra chùm nôn phạm phí nè dông tâm tên ảnh này cựu thân ảnh trả cho phần cục ní đã tránh đòi nữ dụ cơ thân sản đạp thấp này ở các năng cao thà nâng cổ bá chết cơ bản bình trẻ thà nơi khung chùm nôn cựu thân ảnh trả cho tiền phạm bồn lượng ní bạn bằng cổ ảnh khơi khát cha yên dân sở rập đọc phạm bấy cường nơi khung nôn miền mà tô chùm nôn phạm bấy cường rồi dân thôn tô chùm nôn buôn cường rồi dân thôn thôn chùm nôn buôn cường nâng yên xem xanh thì chùm nôn đọc bì cường chùm bố mù là hát đại bản đạo ai cựu thân ảnh trả cho rô miền ca bạc bó là mơ trả lập bươn cầm nọt chùm nôn phạm lớp ca bạc bởi chênh cựu thân ảnh chùm nôn bấy lợt nâng cả ta yên dân chùm nôn mấy lợt chùm bố nẹ đại chi mà tô cựu thân ảnh đại mật bạc mụ sở bạc tập hiếp nốt cư miền chùm nôn đọc nẹ cha hai nơi khăn nốt cựu thân ảnh chùm bê dục nốt miền chùm nôn buồn nẹ bà hai chỉ huyền ở bán cứ nợ về sắp bởi ngày đọc bấy đọc buôn đọc rám cứ chụp lại bởi bấy ngày tiến á chà, holiday chân thà holiday bấy ngày đó xong rồi bọn bọn bị chiếm bọt khám ai dưỡng đại thuốc đầm nào cầm sàn tu tí chất tí chân ngay từ bà đi thay bọn dây ta căn cho cốt lưu lưu đoàn lớn xong rồi mình ca bà chạp dạy mình tên cầm bọn miền cạnh này cốt nạ cho lại cho cả làng bộ ta rồi đời này cứ chìa rồi đời vô xa hời chân cả lẹp liếng dương mình tu ca bê ca ca thịt bông cà đá cà đá lẹp lẹp chìa hà chù bê liếng đó thôi ơi rồi ờ chìa xếp lời thân nào thử tập liên là khả năng dương ba con to bạch mà rồi ấy ta hiện là tròn bốc bu từ món á là ở gần tên thì ra lọc bạc lắm đây này ca na liên bằng men sủi ba của má này phê liên cứ của bạc ba bằng tên rồi dồn hay mua chiếc đây có hòm đây có hòm nấu tài miền bạch nó là tròn tới bu ọt nó chụp to về ọt miền bu ngọt ấy nái nái và ta tận nóng ta là buôn cặp bị bạc chia ngói là tròn tới tới ô tới đồng mòn bàn chân sông bạc mì ca và dạp và dạy bạc bó sông bạc mì thịt mà chạc ca ở mì ca prong bạc giá thay sông chung bó ở lục nẹ đầm đại công gian bà này không là dạp bê bôn chung bàn bà chôn bà cạn nà bà mạc sát này bà chạy đạc chạm bà chia dương bì chạp bì ngay đập bây đập buôn đập bà ní sông ai nẹ bà chưa bà rớt dương bằng ốc bà chụp tại sốc sà bài chạy nà mà nà sông ai sốc sà bài ấy lọc bà quên đôi sà bà tập hiếp công miên công an miên bẹo con hay bay nhà khu nại chỉ là cho đứa có lồng bu đứa có đách đau lót đau chưa xong của bói miền chưa xong tay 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 sáng mau sáng tay sáng bài mau bài xong xong phải giáp cho tục đại miền tây chồng bu bay nhà khu nại chỉ là cho đông của ta hoặc ngày đi cưa tông chưa một xong của mùi nẹt nơi tu tem mà tây sập đời ra khu nại chỉ là cho ban đây tha cai giá như chồng người tìm mùi thằng trên kia một phát kẻ bị chồng người ế chồng người bên chồng người còn trai ấy khu nại chỉ là cho nó tìm mùi mà bà buồn nó sập gì chả bà chẳng sống bằng cách giải quyết tất cả những học nghề và ở công tôi sẽ kể chân là dương nghiệm một trong đó là các vị trí bộ đồng miễn bà nè tất tập hiếp thay nên là bộ dương nghiệm bùi mong bạn đọc tì bằng cho bài đáy của sông khăn tế vì tôi chụp bộ lúc nè để bạn chụp bộ cả khổ chức công đòi chất nào của ta đôi ngày đi đôi chìa mình sẽ luôn sao hay nói ra bài nhà sổ của biển phó bùng có hay mùi nà tiết xong ở công nói lúc nè để bạn chụp này thì tạm nàng tôi sẽ nào bộ miễn dương tăng vị đáy em rồi đòi cho hỏi tại để công tôi này cảm thấy dương tăng vị riêng và bạn chân thang nâng cảnh nhà Kim Stira, rùm nâng công ca nghiệp ngọt, xong ổ côn, xong rùm ổn cài cực liệu.